Assalomu alaykum do'stlar. Noken rayonu 7 aprel 2022 yil. Bugun kurslarni bilamiz, banklarda qanday bo'lib o'tgan. 1-2 bank ishlab turib, kurslarni ko'raylik. Ushbu videoga like va подписаться кнопкаға басып қойсаңыздар, жаңалықтарды тез-тез көрсетіп тұрамыз. Азыр 1-ші банктің курсын көрейлік, қандай болып қалды екен. Рубль түсіп кетті. 95 тиын болып қалды. Алынышы, сатылышы 1.12 тиын. Оның артынан долларды түсіп жатады, 87.50 тиыннан алынып, 88.50 тиыннан сатылып жатады. Кейінгі банктің курсын көрейлік. Бұл жерде дәл ошондай эле. Доллар 87.50 тиын екен. Рубль болса 95 тиыннан алынады.